Cas tuaj nyob no, niaj hnub tuaj zaum sib nrauv sib nrauv no xwb, yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj nrog tej li wb neej yuav xaus li yam na. Kuv pom seb tej nyuag Facebook xov tooj lam sib mus sib los tsis muaj tus neeg hu txog yus tau hu li thiab. Mas xav tias tus tau nyiaj hnub twb tsis kam tham no, so tej nyiaj tej laus xa tuaj yuav rau yus, tsis yuav tsis noj tshwj zias yuav khaub ncaws tshiab tshiab li koj hnav xwb, koj tsis pom wb tuaj nyob no yus xwb mas hnav khaub ncaws npaum yus noj ib rooj tshoob qhov twg xwb. Tau muab yim qab na, ces koj tau ib tsob na, koj saib khau tus pas, muab tus pas. Yog tuaj nyob hauv no no xwb ces kuv xav tias ntshe yuav rov qab mus nyob tej qub zej qub zog mus ua liaj ua teb, yus ib tug twm lawm twb ntshe yuav zoo dua. Nyob tsis zoo, los kuv xav tuaj lam zoo no na, tam no mas ab tsi nyiaj nyiaj. Yog, ntsuag npaum cov tus xov pum no. Kuv xov pum no cas, npaum qhov no sab laj tau kev tuaj siab. Tej muaj nyiaj phav nkauj, qhov khawb qhov muag, tau tej nyiaj nyiaj. Cov yam liab cuam, pab nyiam. Zoo kawg li yom. Hais tias, hais kawg, Kuv yog ob tug no ces kuv tham lus hub koj ces cov nws nug pem mas koj mam kuv. Kuv yog ob tug loj. Tsis zaum, zaum es nyob deb deb nej li. Yog zaum nyob deb deb koj. Xav nyob ze nej. Zaum los peb ze ne. Nej zaum. Koj lub npe hu li cas na tus muam? Kuv lub npe hu Maiv Dab Zib no. Los, cas koj lub npe zoo luaj zoo them tus neeg kawg li os. Yog li ntawd nej npe hu cas? Kuv npe hu Thawj no. Yog cuam qhia na. Maiv, koj tsis tau muaj hluas nraug no koj puas kam tham peb na? Nej cov ples muaj li tsis kam tham li. Koj tseem tsis kam tham peb cov no thiab koj yuav tham leej twg lawm? Nws xov rau, nws nyob twj hais thiab. Txhob hais lus ntau thiab, hais lus ntau koj tsis paub teb os. Twb kom koj txhob hais lus. Maiv, koj me no tas no na. Kuv leej nyob. Nug tsis nug lus. Muaj tus hlub. Peb pab no koj tham li. Los nrog sis tus no ib nyuag ncaum ntsaug. Nrog sis tus no pes ntsaug. Nco ntsoov peb cov lus tas peb hais a. Yog nws cas tham leej twg, leej twg tus loj, kuv yog neb tus loj yom no. Tsis ua cas. Tuaj, nej nyob? Tsis zoo. Tiag. Koj tsis tau muaj nraug. Koj tsis yuav tham kuv ces kuv muaj tus tshiab mus. Ces nej dag lawm. Tias peb twb nyiam nej ces muaj hluas nraug thiab. tiag.